Sangwa igihugu c'abagabo bigaba bakigaburira. Sanga Uburundi buharanira iterambere rirama, kandi Uburundi bufise ivyo buha abenegihugu n'abanyamahanga. Sanga Uburundi bw'Abarundi bahora barwanira ico bateza imbere kuruta ikibasubiza inyuma, ntavyo twifuza. Sanga Uburundi bw'Abarundi bazi ko akimuhana kazi imvura ihise batazera inzi. Sanga Uburundi bw'Abarundi bugenderwa na bose, bufise ingabo z'ubwenge, ubukerebutsi n'ubumenyi bwo kurinda igihugu na bene co. Sanga Uburundi bushira imbere intahe butaravye inkunzi canke mwana wa mama, ahubwo bushiraho intahe ishize. Sanga Uburundi bwamenye ko bwambaye ikirezi cera bitakiri agaseseshwa rumuri. Sanga Uburundi butagira igiturire, ubunyonyezi no kwigungirako. Sanga Uburundi butagira abansi, ko abaduteye akagere n'abaduhariye ivomo bariko baratwigisha, nabo bamenye ko twakuze tutagicira inkonda, kuko twamenye ko dushoboye tutagikeneye abatubwiriza ibyo dukora. Sanga Uburundi bugenderwa n'amakungu yose azanwa n'ibiteza imbere igihugu aho kugisambura. Sanga Uburundi bufasha imiryango yose, abari hanze n'abari mu gihugu, mu gushira hamwe mu kubaka igihugu cacu. Na kare tubiri tuvurana ubupfu, kandi ubugirigiri bugira babiri. Sanga Uburundi twahawe n'Imana ibuduhana ibinezeza byose ikiremwa muntu yifuza. Sanga Uburundi buzira abangushi baharanira gusenya ibyo batubatse, na kare umuryango umwe agatukisha umuryango. Niyo mpamvu amakungu adakwiye gutiza umurindi abo bangushi, kwanka kuzimya inzu y'umubanyi ikadomeka gwawe, kanatsinda inkuba ikubise abansi n'abakunzi barajana. Sanga Uburundi buba hafi abageze mu zabukuru bagahabwa agaciro nk'aho bari bakiritera bakarisama. Sanga Uburundi bufise amabarabara meza, amatara n'amazi mu gihugu cose, amavuriro n'amashuri, kanatsinda n'iryo terambere. Sanga Uburundi butavangura imigambwe, amoko, intara, amadini n'ibindi, kuko basesa nkuyoze baza binyegeje inyuma y'ivyo. Sanga Uburundi bufise politiki iha agaciro umuto n'uwukuze, ko bose ari bene umugabo umwe, kuko nta Murundi abura ijambo iwabo. Sanga Uburundi bushira imbere Imana, buhangana n'ibibazo byose byoza bihungabanya abanyagihugu. Sanga Uburundi bwubatse urunani rw'intamenwa, igihugu kiha agateka kikagendera nk'uko intwari zacu zaduciriye inzira. Simvugira umuvumbi kumuvumba, twese turi bene umugabo umwe, kandi dushoboye kurwanira igihugu cacu. Kandi ikananira abagabo ngo ntiyimye, tuyage dukora, dukore tuyaga. Hari abifuje guhora ku meza y'ibiganiro. Baca umugani mu Kirundi ngo akabaye icwende ntikoga, niyo koze ntigaca, mbere niyo gakeye ntigashira inuka. Niyo mpamvu utoryama umukondorazosi, kuko ukebura uwiwe ntamara ibinonko, kandi bampema yuzuye ntaho bagiye. Ubaye se Barundi turagukeje kandi urabikwiye. Tukwifurije iteka n'itekane mu mirimo itoroshe mugiye kurangura. Burundi si imimanga kuko uronse umugabo w'ijunja n'ijambo, tukwiteze ko byinshi kandi ntawe utega amaboko ngo bakubiteko. Nico gituma tugusabye kutubera umuvyeyi. Umuvyeyi asiguye byinshi, yumviza abana bose ataravye nkunzi, umuto canke uwukuze, uw'inzobe canke uwirabura, umuremure canke umugufi, umukene canke uwutunze. Sindababwiriza mundusha ubwenge, kandi mwamboneye izuba, gusa nashaka tugire icivugo, kuko bizotuma mwibuka ibyo mwadusezeraniye. Reka ngeze ngaha ntawe yamara, ni byinshi nagomba kuvuga, ariko umwanya umbanye muto. Nyakubahwa uganza usabwe, nusabwa utange, kuko nawe wahawe n'iyakuremye nyuma yo kuyisaba.